Coba operator sound system, bassnya dikecilkan. Ghulâ bâk perak. Kènè'èn bassa, volumenya dinyaringkan. Tes, treble-nya dibuka, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto kalau diterjemah, "Moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Tentu jawabannya harus yakin, tegas, dan kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Hidup di masa pandemi virus corona, tidak semua pengajian berlangsung aman dan lancar. Kaulâ selama satu bulan Maulid, ada 210 titik undangan. Yang digagalkan ada 17 lokasi, karena dianggap zona merah. Dhâddhi kaulâ, ngala' papètto' saarè. Dhâddhi, yang masuk 820 lokasi. Ghulâ ngetop pon, palèng ngetop nèka, tujuh nèka. Dari pagi, siang, malam. Ghânèka hanya tercover 210, sisanya 600, berarti ngantri. Akhirnya ghulâ mokka' maulud mulai bulan Safar. Safar maulud. Maulid ya tujuh satu hari, tembus ka Rasul. Sabulân ghi' maulud. Para hadir, para rabu, yang digagalkan itu ada 17 lokasi. Sumenep juga, Bangkalan menyusul ada enam lokasi di kota. Kalau di Jember ada sembilan, Lumajang, Banyuwangi, Bondowoso. Alasannya masih ada zona merah. Alhamdulillah, 15 hari yang lalu kaulâ èpanggil dengan Menteri Polhukam, Mahfud MD. 20 kiai dari Banyuwangi, Situbondo diwakili oleh Kiai Azaim, pengasuh Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, Jember diwakili Kiai Muhyiddin, pengasuh Pondok Pesantren Nuris, Lumajang Kiai Hosni, Bondowoso diwakili kaulâ, sampè' ka Sorbhâjâ. Judulnya Dialog Kebangsaan. Saè dhuliyân du'um pon. Ma' ta' ghellâ' nèka ghi' torè. Mangkèn èmolaè konsentrasi pon. Ngèrèng du'um ghâdhâ. Cut dulu, ya. Syutingannya cut dulu. Ampon, bisa dilanjut. Judulnya Dialog Kebangsaan. Yang disampaikan oleh Menteri, Kiai, Indonesia dalam kondisi susah. Saya diutus oleh Presiden untuk menyampaikan bahwa virus corona di Indonesia itu semakin meningkat. Bersamaan dengan banyaknya virus, masyarakat di Indonesia semakin bânnya' ta' parcajâ ka virus. Sini ghellâ'. Ghânèka sè masompek, sini ghellâ'. Ghellâ' ngoca', "Lalu saya dipanggil ini untuk apa?" Mohon saran, Kiai. Karena dia mohon saran, kaulâ ngoca' ka Pak Menteri. Bâ, ma' ngabâs ka jârèya kabbhi, pas. Ajârèya syutingan. Sampèyan ngabâs ka ghulâ, teguh konsentrasi. Enten ta' kèra du' ghânèka, ten. Lanjut, ghi. Karena dia minta saran, kaulâ ngoca' ka Pak Menteri, selama Indonesia percaya kepada dokter atau medis saja, mengabaikan doa, pamarènta yakin ka kecerdasanna akalla dhibi', pas ta' yakin ka du'a, maka nonsen, virus akan tetap ada di Indonesia. Lalu sarannya bagaimana, Kiai? Buka pengajian maulid di Indonesia itu, rapatkan barisan seluruh di masjid itu, kibarkan selawat di seluruh Indonesia. Allah akan turun tangan untuk menghapus virus di Indonesia. Leres, kan? Akhirnya saya dipanggil oleh Kapolres di Bondowoso. "Yakin, Kiai, terhadap bicaranya?" Saya bilang, "Yakin." "Bisa kau pertaruhkan, Kiai?" "Bisa. Kalau Anda nggak yakin, tangkap saya, nggak apa-apa." Apa yang bisa meyakinkan, Kiai? Firman Allah, "Ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah tidak akan pernah mengazab suatu kaum selama masyarakatnya seken ka ajaranna Nabi, memperbanyak bacaan sholawat, maulid dibuka sebagai bentuk ekspresi kecintaan umat Nabi Muhammad kepada nabinya, maka Allah akan mencabut seluruh doa, mencabut seluruh virus, mencabut seluruh bencana. Kenapa? Syafaat Rasulullah yang akan menaungi bangsa Indonesia, saya bilang. Alhamdulillah, lewat kaulâ usul yang Bondowoso asalnya digagalkan sembilan, langsung dibuka semua pengajiannya. Sambil dia mengatakan, "Hènga', Kè, mon bâjâna bânnya' polè virus saya tutup." Ghulâ ngoca', "Tak mungkin lah kalau itu syafaat Rasulullah." Mangkana, bâri' ngebel. Bupati ngebel, "Ki, alhamdulillah, 10 arè dari zona merah sudah menjadi oranye. Dari oranye mangkèn konèng." Ghi, ghulâ ngoca', "Ta' osa hitung, kor molodan bukka' kabbhi. Saya yakin zero, 0% Indonesia tidak akan pernah ada covid itu." Ya kan? Mangkana ghulâ ghellâ' nyoba ngangghuy masker ka dâ'enna'. Tapè ngabâssaghi rèng dinna' ta' ngangghuy masker. Adâ', èsabâ' bân ko' sakalè. Arè ngaddu kebbal satèya rè la. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, hadir malam ini Kiai Haji Badrut Tamam, sarjana pendidikan, sè molja Kiai Haji Abdurrahman Saleh, sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Kiai Haji Khairuddin, Kiai Mashudi, dan Kiai Muhammad Alwi, yang semuanya saya muliakan, segenap jajaran pemerintah setempat yang saya hormati, ada kepala desa tadi memberikan kata sambutan, sè bâdhân kaulâ ngormatèn, hadirin kaum muslimin, muslimat, masyarakat Tanjung samadhâjâna sè èmolja'aghi sareng Allah. Kaulâ bisa mènta cengka' ghânèka. Nèka mandhâ' ghâllu ghulâ. Sampon ghulâ toju' jhâ' nyellem sanèka. Ah, mangkana mon jhi tèngghi bhâghus, ta' kèra nyellem rè. Palèng aghentang ko' ngowa ghâghâr ghi. Tèghâl, coba kata, cokop. Pokokna mon ghi' mampowa manjheng ko' manjheng. Ghi. Para hadir, para rabu sè bâdhân kaulâ amoljâ'aghi, untuk Tanjung ka'ento, insyaallah ini baru kali pertama kaulâ hadir ka ka'ento. Yang hadir kemarin cuma kaset, radio, video. Alhamdulillah, malam ini saya bisa menyapa masyarakat Tanjung. Senneng kaulâ, jembhâr kaulâ, paling tidak ini pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan. È dhunnya apolong, neng akhèrat daripada èpapolong è sowarghâna Allah. Kalau tidak karena cinta Rasul, untuk apa kita bertemu? Kaulâ 12 arè adina pesantren pon. Saya sudah 12 hari meninggalkan lembaga pendidikan. Besok kaulâ terakhir, jam terakhir, è Bâkiyong, HK, Haji Kamil, yang diletakkan di masjid baru. Selesai itu bukan pulang ke Bondowoso, langsung ke Bandara Juanda, melanjutkan dakwah maulid ke Pontianak. Bâllung arè, Pak. Pontianak nèka padâ rèng Madhurâ kèya sè ngonjhâng. Padâ. Ghulâ paju ka jhâuna, nèka kabbhi kemarin ke Bandung, di Antapani, padâ rèng Madhurâ sè ngonjhâng. Kaulâ onjhângan ka Jakarta, iyâ Madhurâ. Kaulâ onjhângan sampè' ka Malaysia, Damansara, iyâ Madhurâ. Bahkan ka Bangkok, Thailand, kaulâ èpaghârus rèng Madhurâ, èstona para rabu sadhâjâ. Alhamdulillah. Bân ghulâ dhibi' jhât Madhurâ. Kaulâ ta' onèng Jhâbâ, bhâsa Inggris molaè sabbhân jhâ. Ha? Dhâddhi kaulâ nèka pon 12 arè adina pesantren. Adina pesantren, adina lembaga pendidikan, ghi' can kaulâ ghellâ', sè èkanèser ma' nyaèna lè dina 12 arè. Dia hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja dia tanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Ghulâ sè berangkat bâri' atanya, "Empèyan ridha napa enten kaulâ amolod sampè' 12 arè?" Ma' nyaèna ngabâs ghulâ, "Kak, kalau Anda berangkat karena cinta Rasulullah, kalau Anda berangkat karena bermaulid Nabi, berangkatlah. Demi Allah, Kak, walaupun aku bercucuran air mata, aku ridho, aku rela. Langkahkan kakimu untuk mencintai Rasul. Bersuaralah, bernafaslah untuk Rasulullah. Demi Allah, aku rela, Kak. Èdhekdhek motor ghulâ bân ma' nyaèna, berangkatlah, doaku selalu menyertaimu." Terakhir pas ada-ada ma' nyaèna, "Kalau sudah selesai, Kak, segeralah kembali. Aku menunggu pelukanmu setelah itu." Gitu. Ayo ngabâs. An-nazru ala wajhil alim ibadah. Ghân ngabâs ka kèyaè, ghân ngabâs tok rè, mon pangajiân pon ibadah. Mangkana mon bâdâ kèyaè jhâ' du'-nundu'. Mon du'-nundu', mon empèyan ngabâs ka kèyaè, timbul mahabbah kecintaan, ya, Kè Malik sè dhing-kèdhingngaghi molaè bâri'. Pas empèyan ngoca' è atè, "Ya Allah, dhâr lanjhângnga omor kèyaè, dhâr èpabârâssa kèyaè." Pas empèyan nyapcap aèng mata, dhunnya akhèrat dhâr èpapolong sowarghâna Allah. Maka setiap tetes air matamu akan dinilai ibadah oleh Allah. Anapa ma' èberri' bhântal? Oh, saya. Ta' osa, Hid. Nèka Zahid. Orèng ka'anto akabin ka pasèsèr Bisoke. Nèka sè ngonjhâng ghulâ. Ma' bisa ngonjhâng ghulâ. Poko'en kè, bâ' jhâ' bâdâ Bisoke ma' ngonjhâng dhisa. Bâh, ka'ènto anu kèyaè. Pajhât lakar abdhina sè èpakon. Dâ' remma, Pa'? Ta' langkong sapora, artèna nyambi jhuko' cakalan, ikan tongkol kènto. Nyogo' kadâ' ka ghulâ. Akhèrra, "Iyâlah, ètarèma la, mènta jam bârâmpa lè bâgi kor la nyambi tang cakalan jhâ' bân kangkoy." Akhèrra nèka, mangkèn nèka tello'an ghulâ. Marè nèka ghi' apinda ghulâ ka Camplong marè. Tapè karena Zahid rèya bagus cara lobinya, si, Amaèn cèk-oncèkan jhâghâlan nga' rèya. Èkala' kaadâ' bân ghulâ Said. Mangkana nèka sossa mon nyellem, pas èberri' bhântal, yâ. Iyâ, toju' ko', pas mon ta' ghentang ka budi koca'an. Wis la, toju' Nabi, toju'. Naik, naik. Ah. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jadi karena cinta Rasulullah. Jadi kita bertemu karena Rasulullah. Mangkana sè hadir kabbhi malem mangkèn, moga-moga akan mendapatkan syafaat Rasulullah. Siapakah sosok Nabi itu? Siapakah Muhammad ka'dinto, Kèyaè? Adalah manusia pilihan. Salah satu yang menarik kepada Rasulullah, yang patut kita tiru sebagai Rasul, kaulâ bân panjhennengngan termasuk ummatta, Kanjeng Nabi nèka abdun syakur, adalah sosok manusia yang pandai bersyukur kepada Allah. Kaulâ bân panjhennengngan bâdâ dhâddhi manossa, kan la ontong. Ngghi napa bhunten? Panjhennengngan manossa, kan? Matanya. Ma' sial, ko' teppa' ka apa ya den ko'? Kaulâ bân panjhennengngan manossa, kan? Pategghes èngghi, Kè, abdhina manossa. Kenapa harus bangga? "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia, palèng bhâghussa makhluk, ya manusia. Alhamdulillah. Kala ontong abâ' ta' èpadhâddhi rang-ghârângan bân Allah. Kala ontong abâ' ta' èpadhâddhi weng-ghuweng bân Pangèran. Ghi napa bhunten? Ta' èpadhâddhi macan, ta' èpadhâddhi mothak. Alhamdulillah. Sadari dirimu manusia. Terbaik Anda. Elastisitas tubuhnya. Mon embi' arangka' malolo. Hah. Mon embiyan elastis, asèla bisa. Ajrukong bisa. Ngonjhur bisa. Nongngep bisa binè. Ghi napa bhunten? Ini hanya manusia. Coba kaulâ tanya ka sampèyan, bâdâ embi' asèla? Enten sampèyan mè' nemmo sapè jur-ngonjhur bâ' ko-roko'an? Ndak ada. Pa' la katempa, rajungan, kepiting, kabbhi nyalpang. Èpaghentang, car-kacaran. Bânnè aghâjâr, ta' tao sè napanga polè. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan bâdâ dhâddhi manossa, alhamdulillah. Yang kedua, manusia itu punya IQ, kecerdasan. Makanya kemudian manusia dicipta oleh Allah menjadi khalifatullah fil ard, ator dhunnya rèya, dhâbuna Allah, èbâghi ka manossa. Karena manusia mampu berpikir. Jhârân ngoso', Pak. Mon dari sisi kekuatan, apa sè manossa bân ko'? Kecepatan, lari, dan kekuatannya jhâu bân ko', ma' èbâghi ka manossa. Ternyata, Pak, jhârân ta' paham bahwa manusia itu punya kecerdasan. Dengan kekuatan akal pikiran manusia, manusia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Dia mampu menciptakan mesin mobil yang kekuatannya diukur dengan kecepatan dan kekuatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, ada yang berbentuk double cabin. Nèka, Pak, ghulâ nyambi Pajero. Full tank dâri Bândâbâsa, èpadurus langsung ka Sumenep, Hotel Musdalifah. Dâ' ngangsorra rèya Pajero. Coba adu bân jhârân, dâpa' Pasuruan nongngep jhârân la mon dâri Bândâbâsa. Takerjhât jhârân, "Ya Allah, ma' bâdâ sè kowatan bân ko'." Akal pikiran manusia jangan dilawan. Burung terbang ngoca' ka manossa, "Ma' bâ manossa yang dijadikan khalifah, mereka tidak bisa terbang." Tapi dengan akal pikiran manusia. Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia, selama hidupnya dia mampu mendesain pesawat 364 pesawat. Èjhuwâl ka Jerman, ka Korea, ka Bâlândhâ, bân Habibie. Ma' kènè'-kènè' cèthak Habibie, ro. Bisa ghâbây pesawat, ro. Ta' tanto sè rajâ cèthak arè bisa ghâbây pesawat. Dhâng-kadhâng bisa ghâbây kocor, lu'-ghulu', lemper. Habibie mampu membuat pesawat. Orèng Pamekasan sè entara hajji ka Mekkah, 24 bis, 25 bis, 30 bis, entar ka Bandara Juanda. Sè rombongan bânnya' nga' rowa, Pa', èonyot sèttong pesawat. Rajâ pesawat nèka. Ada yang isinya 400, ada yang isinya 800, Saudi Airlines atau Garuda Airways. Sèttong orèng bisa nyambi bhârâng 35 kilo. Kalè bâling atos ghânèka, Mas. Bârâmpa ton, 35 kilo, kalè bung atos. Take off dari Bandara Surabaya, ngedurus terbang, dâpa' ka attas tèkeppok bân anu. Ngèsè mano', "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya rè." Kekuatan akal manusia, kèna bhunten. Mangkana mon èberri' kecerdasan bân Pangèran, kèbâ'â sujud sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. Oh, tekka empèyan kènè' mon mellè bârâmpa. Memorinya dahsyat, Pak. Jauh lebih banyak memorinya, giganya, bân otak empèyan. Memory card Samsung yang ratusan giga, ratusan èbu. Tapè jârèya mon èghâbây arekam, pakè data, pon, foto, pon, a-download, dhâggi' overload, ghânèka, Pak. Cekka', lemmot cekka', Pak. Restart dari awal kembali. Empèyan molaè lahir sampè' mangkèn omor 60, 70, molaè sabbhân ta' overload cèthak jiyâ, Pak. Èghâbây ka tasè', èghâbây alako, èghâbây akabin, èghâbây ka cem-macem, sobung overload pemberian dari Allah Subhanahu. Jhâ' sombong. Karna mon sombong, tagentos sakonè' empèyan ghâgghâr otak. Ju'-toju'. Ghâgghâr nyèyor, Pak. Loppa sè molè, Pak, ta' tao ka jâi dâ' apa. Ta' ollè sombong. Mangkana dâ' remma cara bentuk syukur kita diberi otak, kèbâ sujud ka Allah. Kèbâ solat. Bu, Ibu, jujur sè budi. Kèra-kèra Ibu senneng jâ' mon andi' lakè bisa ngajhi Qur'an? Bu, Ibu, jujur aja, senneng jâ' mon Bu, Ibu andi' lakè pas bisa ngèmamin? Pocè' pèrak jâ' nèka. Sè bâleng-bâlengngen mon andi' lakè 30 taon ta' ngèmamè sakalè. Can sè binè', "Ka', 30 taon, Ka', empèyan akabin bân kaulâ. Kapan sih kamu bisa jadi imam dalam kehidupan aku?" Nangès pas sè binè', "Sekali-kali, Ka', demi Allah, ghulâ akabin bân empèyan ta' ghun pèra' neng è dhunnya, Ka', dhunnya akhèrat. Tuntun aku menuju surga Allah, Ka'. Sekali-kali, Ka'." Pas ngoca' sè binè', "Ngala' wudu la." Ta' ghighir soro ngèmamè. Engko' rè bhendhul bughi karna nyarè nafkana bâ'na, Lè'. Engko' rè celleng bânnè ghun pèra' mowa, Lè', rata celleng kaghi bughi kèya. Arè ko' nyarè nafkana bâ'na. Pas èkowa ghighir. Nangès sè binè', "Dhâddhi empèyan ta' endâ' ngèmamè, Ka'?" Mangkana, salebbu subuh, "Assalatu wassalamu alaik." Mesti jâgâ sè lakè. Dhâk-dhâk sè binè', "Lè', jâgâ, Lè'. Solat, yu'." Takerjhât sè binè', "Ghu, buru neng ajâk asolat, Ka'." "Ayo, solat. Katamu kan dunia akhirat kamu, Lo'. È dhunnya bâ'na tang binè, kelak di akhirat demi Allah kamu, Lo', yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Pas akalèya' sè binè', akalèya', "Capè' tapè, Ka'." Ma' capè'? Du kalè kan ngantem malemma. Bâi, Lè', engko' èngasè' èlang kèya monteng rè kèng èdhing-ajâ, Lè'. Pas èghellu' sè binè' èciom, pas èpèkol ka jeddhing. La car-kacaran sè binè', "Adhu, Ka', cellep, Ka', cellep." Mangan dâpa' ka jeddhing sè binè' ngoca', "Turunkan aku di sini, Ka'. Ada yang perlu aku bicarakan sama kamu." Pas èpandeng sè lakè', "Ka', wallah, ghulâ bangga punya suami kamu, Ka'. Ghulâ senneng andi' lakè empèyan. Ternyata kau laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Ka'. Tapi kau laki-laki yang menuntun aku menuju surga Allah." Pas èghellu' sè lakè', pas èkoto'è kopèngnga, "Ka', cintai aku karena Allah, Ka'." Pas èrekkep sè lakè' èghellu', "Ka', peluk aku karena Allah, Ka'." Pas èsekkennè, bâh, merrè polè sè lakè' è jeddhing. Abbâh. Ca'na solat, Ka'? Enjâ', Lè'. Nutut, nutut, ghi, Lè', nutut. Adâ. Tello kalè merrè samalem. Adâ' lo'-lo' sè la bâjâ. Sè la dhâddhi imam. Allahu Akbar. Ma' dâ' iyâ pas orèng. Adâ' la, kèrè po-copon jitang lakè jâ' la dâ' sakalè. Ma' dâ' iyâ. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, pon. La dâ' remma carana, Kè? Mon pas andi' lakè bisa ngimami cè' senneng. Allahu Akbar. Takerjhât sè binè' è budi ngabâs, "Ya Allah, Kau tuntun aku menuju surga Allah," kan. Sambi nangès sè binè'. "Bismillahirrahmanirrahim." Pas nyaman pamaca. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Kobâsana. Sè sossa mon pas andi' lakè, sè la soro ngimami pas nèkang. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah dâlem sarongnga tang lakè." Mon ta' ghâr nèkang, mè' kèng la bâdâ ghunthèng apa lang-malang è dâlem. Bâdâ sè dâ' iyâ, Pak, ètampènga rèya, Pak. Pas cè' rapeddhâ, pas sè kowa. Rè, mon jhâ' angèn, abâs. Karena sè nongngeppa' bhâjâng. Ayo, wes, praktek salat. Ini maulid mengenang sejarah perbuatan Rasulullah. Praktek salat, praktek takbir. Sè budi nganalè. Oke. Bânnè neggu' mik, nga' rèrèng asolat bânnè. Kan ma' ngabâs mik malolo molè. Ta' osa, ta' osa mik. Bo'-ebo' sossa. Apa? Tang dhi' sabâ' dimma jiyâ, Pak, mik mon nga'. Ta' osa mik ko', carana takbir. Kanjeng Nabi rè mon atakbir, ketinggian tangan ibu jari, jempolla loros dengan kedua daun telinga. Mon takbir, Allah. Mon ètarè' ka budi, jempolla ghân kopèng tèngghina. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana. Gini, manten. Mon binè', laèn polè mon binè'. Angka' tanang, sakonè', srat, angka' ka attas. Tegghu' dhi'-endhi' jiyâ mè' ghâghâr, Pak. Sakalinding ka imam, rosak jhâlân, ya, Pak. Memang tidak sama fikih perempuan. Dhâddhi, mon lakè' aruku', tanang rè menthang kalowar. Tapè mon rèng binè', kempo' tanang ka dâlem. Arapa? Mè' tong-ghâlettongan ka bârâ' ka tèmor. Beda memang. Para hadir, para rabu, begitulah cara kita mensyukuri kepada Allah. Èberri' mata bân Pangèran, kalau beli itu berapa? Allah yang mampu menciptakan mata. Sekali diberi mata oleh Allah, jaga. Sekali rusak, tidak ada yang mampu menciptakan kornea mata. Gini, manten. Enga'. Ketojun. Kuh, pakun nyelem, ya. Tidak. Gini lah. Lagi toju' sakejjhâ' ghi. Mas, saya minta volume sedikit lagi dinaikan, Mas. Sedikit lagi. Para hadir, para rabu. Nah, nyaman kan? Jâgâ polè mon nyaman. Mata rèya hanya dokter, tidak ada yang mampu. Allah yang memberi mata itu. Kanca kaulâ Malaysia. Jatuh kecelakaan, kena serpihan kaca, pecah kornea matanya. Orèng soghi. Akhirnya orang tuanya melanglang seluruh negara. Dari 17 negara yang dia dapatkan, ndak ada. Terakhir, dâpa' ka Singapura nèka, bâh, bâdâ. Tapè bânnè ghâbâyna dokter, matana orèng sè matè kecelakaan, lalu didonorkan ke rumah sakit. Lagi nèka cocok. Ketika mau dipasang, melakukan pencangkokan mata. Nangis èbhu nèka ta' setuju. "Pak Dokter, tolong jhâ' pasang mata ghânèka, Pak Dokter. Kaulâ tako' sè matè ghânèka ta' ridha matana èangghuy ana' ghulâ. Dâ' remma paghi' neng akhèrat, pas. Mon pas tageppok bân sè andi' mata ana' ghulâ." Takerjhât, "Ya Allah, ma' tang mata sè èangghuy bân padâ." Pas bâng-tabângan neng akhèrat, salèng colok mata jidâr. Entar ka kaulâ sakalè ghânèka. "Kiai, andai saja ada orang yang ridho, andai saja ada orang yang rela mendonorkan matanya untuk anak saya, si Kevin, Kiai, demi Allah, akan saya tebus satu kornea mata itu 10 miliar." Larang ta' larang mata? Sèttong mata rèya tebbus 10 miliar. Mè' ajhuwâlâ matana sampèyan. Enjâ' mè' aghâbây bujâ apa taon dâteng, deh. Sèttong mata, ya, 10 miliar. Larang ta' larang? Mon duwâ' mata kan 20 miliar. Bukan persoalan harga, tapi bentuk syukur kita kepada Allah. Mon abâ' èberri' mata harganya 10 miliar bhâi la ta' èbâghi. Lalu syukur kita kepada Allah apa? Porsi mata kita selama sehari semalam 24 jam, berapa jam abâ' ngajhi Qur'an? Bâdâ 9 jam sebagai bentuk syukur kita kepada Allah. 4 jam kan ta' kèra ngajhi, ya. Satengnga jam nyapcap aèng mata sampèyan ngajhi Qur'an. Bânnè hoso', katondu'. Tapè mon ngabâs iyâ mandhâdhângè songay. 4 jam ko'-roko'an, Mas. Ollè bâdâ sè ngodâ mandhi, "Ya Allah, sip rè, sip." Can malaèkat col ka matana ko' bâgiyân akhèrat orèng. Èsoro ngajhi dhu mongko tondu'. Para hadir, para rabu, ini muhasabah bin nafsi, ngènga'è abâ'. Èberri' colo' bân Allah. Èberri' bibir. Bibir jiyâ makè nè'-kènè' penentu kenikmatan. La jhâ' sakèng sampèyan lahèr padâ bibir. Nyeppa'a dâri kamar roko' ghânèka sampèyan, Mas. Ma' èkala' bul-ngebbul molaè ghellâ'. Ko' ghi' buru aroko' ghellâ' cè' nyaman pè panggil ka dâ' nalè buwâng ko'. Bân mè' ko' roko' nè, bâdâ roko'. Kèng mon bâ'na roko', ko' pastè toju', bâ'na sè pidato, engko' sè ko' roko'na mara. Saè. Para hadir, nè'-binè', bibir itu walaupun kecil, penentu kecantikan. Banyak orang perempuan tanya kepada suaminya, "Kak, kenapa kau persunting aku, Kak? Kenapa kau kawini aku? Jujur loh, Kak, ya. Kamu seneng apanya sih sama aku?" Apa jawabnya si laki? "Bibirmu, Dek, bibirmu." La jonjong mococcong sè binè' ka sè lakè'. Bibir jiyâ makè nè'-kènè' penentu kecantikan. Èberri' jhilâ bân Allah. Empèyan onèng ka soto, empèyan onèng ka rawon, empèyan onèng ka jhuko', rassana jhuko' rè. Alhamdulillah, ghulâ bân Haji Fathur Rahman ghi' bhuru pangakan. Ka'ènto temiri, Kèyaè. Ka'ènto kakap, Kèyaè. Ka'ènto, bânnya'. Ghi, insyaallah. Kakan tong-sèttong nè' sakujhi. Asa'-rassa'aghi cetta' padâ jhuko' rè. Mon la jhâ' sakèng manossa pas ta' andi' jhilâ. Taowa dâri ka'emma karassa sampèyan, ghi napa bhunten? Kita tahu bakso kan karena lidah, kita tahu kopi kan karena lidah. Coba sampèyan mellè bakso, jhâ' sabâ' ka jhilâ, coba. Mèna sabâ' è dâina. Bâri' bhâbâng bun-embunna jârèya, Pak. Saosèn terros ka èr-lè'èr pèng-kopèngnga jârèya. Bâri' sambel neng è montengnga, kowaèn, Pak, dâri tas. Kèra-kèra arassa bakso napa bhunten? Hanya lidah yang mampu merasakan sesuatu. Ghi napa bhunten? Patè'èn lampu, makè la padam listrik, berri' mènoman. Tatangghâ rè, kaka' otabâ alè', "Ya, ènom, Ka'." "Apa, Lè'?" "Ènom, la." Makè teng-petteng, lidah tidak bisa dibohongi. Kenapa? Karena lidah punya kecerdasan. "Ya, ènom," makè teng-petteng. Ghânyèddhing ka jhilâ tegghes, "Ya Allah, kopi rè, Lè'." "Ya' polè ènom, ya Allah, Sprite, Lè'. Ya' polè, huh, korang ajhâr, nya'gas rè, Lè', bâgi ngangko' bân-bân." Ètemmo bân colo', ngghi napa bhunten? "Ya' kakan, huh, jhâghung rè," makè teng-petteng ètemmo. "Ya' polè, huh, kacang rè." Sih. "Ya' polè, huh, korang ajhâr, taè nembi' campurraghi na'-kana' rè." Mangkana mon èberri' lèsan, mon ghulâ bân sampèyan èberri' colo' bân Allah, jhâ' ghun pèra' aghâbây afitna. Jhâ' ghun pèra' aghâbây bâ' jhubâ'âghi orèng, semuanya akan ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Mon ghun pèra' nyarè salana orèng, sapa ta' tao? Ghi napa bhunten? Tapi mencari kesalahan diri sendiri itu yang terkadang kita buta, tidak melihatnya. Mèlana para rabu sadhâjâ, jhâ' sepèna, pabânnya' maca sholawat, ta. Gitu loh. Mon sampèyan terro ghâghâ'â, alako ka tasè', nèng è tambâ', pabânnya' maca sholawat. Entar ka parao, maso' ka tasè', sholawat baca. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin. Sambung atè pas ka Kanjeng Nabi. Jhuko' bhâkal entar ka sampèyan, Pak. Apa yang kau hajatkan, Rasulullah akan hadir. Mon sampèyan maca sholawat. Nèng è parao sampèyan, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul." Pak yakin, Rasul itu siapa? Muhammad. Kanjeng Nabi mèreng, "Bâdâ apa tang ommat ma' lok-olokan?" Nèng è tasè', mancèng. Èyaghâ bân Kanjeng Nabi jhuko', "Maso', karna jhâ' tang ommat sè cinta ka engko'." Soh, salon sè ètatennengngè, nèng è parao. Harèdang, harèdang, harèdang. Wah, lonca' sè, panas, panas, panas. Aduh. Mangkana dhâri bâcana, Bu, Ibu, mon terro andi' ana' sè soleh, soleha, mon ngemban ana', pabânnya' maca tegghu' ana'. Sambi baca sholawat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Sambung atè. Èsambung atè abdhi dhâlem ka ajunan, ya Rasulullah. Sambi abâs ana'na, "Ter dâpa' ka Mekkah paghi' bâ'na. Ter dâpa' ka Madinah bâ'na." Nyapcap aèng mata ibu. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Deras mengalir air mata ibu. Ta' nèng tamba, èghellu' ana'na. Kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekkana. Lo-malolo èbhu sè ta' dâpa' Mekkana. Palonca'. Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'. Atolè embun, sapa sè bânta bân bâ'na? Ya, ko' abânta bân ana'. Bâi duding pan mon bâ'na ta' kèra dâpa'. Arapa, Lè'? Tadâ' otang bân ghi' sèttè. Adhu. Pas nangès kèya, Pak. Ya Rabbana, ya Rabbana. Bâi ghellu' ana'na, betul kata ibumu, Na'. Cè' tadâ' ka Mekkah. Ko' palèng jhâu ghân Suramadu, Na'. Toron dâri dissa ko' paè semprot covid buru polè ko' ka Madhurâ. Ta' dâpa' ka Juanda kan ko' jâ'na. Dhâddhi, pabânnya' maca sholawat, pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah. Tegghu' ana' bân èbhu'en, ajhâlân neng è pèngghirra tamba', pas nyanyi. Anan sot-kosot. Hidup penuh liku-liku. Para' lu'-bilu' ana' jâ' mon dâ' iyâ. Ada tawa, ada canda. Jhâ' dâ' iyâ. Dâ' napa sè bhender? Zikir lo kalau kepada anak. Kenapa? Memori anak peka. Nada yang tidak pantas dinyanyikan ke anak, hindari. Zikir bhâi kadhi. Kan itu merekam jiwa anak mungkin gini. Subhanallah, gitu loh. Walhamdulillah, wala ilaha illallah. Embana pa'an pun apa? Allah, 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 ya Allah. Pastikan tidurnya anak akan ditemani oleh malaikat-malaikat Allah. Ta' onèng ghulâ, Kè. Kaulâ ta' pernah maso' madrasah. Kaulâ ta' pernah maso' pesantren. Dhâddhi kaulâ dzikir, shalawat ghânèka ta' apal. Iyâ, lagu Indonesia ta' rapat. Kor mendidik. Abdullah, dâ'râ. Nama ayahnya, Aminah, ibundanya, mengenalkan apa? Keluarga-keluarga Rasulullah. Kor apal. Mon ta' apal, jhâ' matao lagu rèya. Rosak sejarah jiyâ mon ta' apal. Pas rang-ngarang dhibi', "Sutrisno." Can tatangghâna, "Bu, ambu. Kanjeng Nabi ta' andi' li famili Sutris molaè sabbhân jâ'." Nyarè lagu laèn bhâi la. Jhâ' nyarè sejarah, lagu Rhoma Irama, lagu Keramat, ta' masalah. Tegghu' ana' nyanyi, "Hai manusia." Kabâlâ bhâkal, Cong, bân manossa. Bân bânnè kopètèng, na'. Bân bânnè rajungan, na'. Bân manossa. Tegghu', pa' ana'. Hormati ibumu yang melahirkan. Pahoso' kali tegghu' ana'. Dan membesarkanmu. Kèpo, bah, mon terro ghâmpang rejhekkè ka perempatan-perempatan lampu merah kota. Naè' ka trotoar jiyâ, bah. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Apaan? Nunggu toples bân bâsapo. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Paloncapan. Tet, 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 tet. Dhâk-dhâk kajân motor, oh. Ollè ca'-oca'an satengnga toples arè jiyâ, ghârènèngan. Tapè mon terro alèm pènter, Pa', tadâ' jhâlân laèn. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al-ilmu bit-ta'allum la bin-nasab." Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, la bin-nasab, bukan karena faktor keturunan. Paham, ngghi? Ana'na ma' kaè sakalè, tapè ta' ajhâr, Pa', pagghun gendheng. Ana'na jenderal, tapè ta' ajhâr, ta' kèra dhâddhi hansip, kan. Ollè dimma sapatu, Pa', mon ta' sokor. Arèya dhâddhi garda. Dhi' sapatu rajâ. Èberri' bân ghulâ sabbhân. Pas ghi barèt. Si, enga' rèng Turki, ghuru ghi barèt. Zain. Para hadir, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ajhâr. Sapa sè wajib ngajhârin ana'? Ya rèng towana. Jhâ' ter-pènter ghâbây ana' mon ta' toman cerdas. Mon aghâbây ghâmpang, tapè macerdas ana' jauh lebih sulit daripada ghun pèra' aghâbây ana'. Kèng bhunten. Bulâ. Para hadir, sè wajib nèka pa' embu' kaangghuy ngajhâri ana' tao maca bânnè kèyaè. Kecca'an dhibi', empèyan sè aghâbây, empèyan sè nyaman. Sè kantha bengkang, iyâ, empèyan. Ma' sè la dhâddhi ana' pas èbâghi ka kèyaè. Nyo'on pacerdassaghi, kèyaè. Dhâgghâr biru, kèyaè, moro. Teppan kala' ko'-roko'an è bungkona. Sè la cerdas ana'na ollè 6 taon, èkonè'è sè cerdas, bi' sè gendheng polè, kèyaè. Kan bânnya' kèyaè sè terro ghi' dâ-ngodâ, iyâ, ngari. Bâ ghulâ kèyaè, ghulâ andi' santrè. Mon ta' kèng kana bhâr-sabbhâr dhâddhi kèyaè, bubar pesantren. Jhâ' cerdas ana' dhibi' rèpot, mapènter ana' dhibi' rèpot, ana'na tatangghâ ètompo'è bungko. Orèng jhâ' la malor dhâri bungkona bhâi ètompo'è bungko. 500 laèn binè. Ya Allah. Iyâ, mon santrè konana ta'zim raga. Kenapa? Doktrin rèng towa mapan. Cong, ka pesantren, yâ, cari barokah. Jhâ' labânan ka ghuruna, jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna. Èkabâlâ bân rèng towana, jhâ' ngèco'an è pesantrenna. Mon pas bâ'na ngèco', pas nangès rèng towa è adâ'na ana'. Èsabâ'â dimma tang mowana, pas. Enga' yâ, na'. Kèdingngaghi tang bhântari. Ètonton ana' èghibâ ka pesantren. Dhâddhi cè' mèkkèr ana', nèser ka rèng towana sè ngala'. Ghulâ ècokko' bâdâ kan paong, è adâ'na masjid. asrama Pondok Putri. Tager ramè ra èbungka, pao, Pa'. Sa'-massa' èbungka, sèttonga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa lalu bisa dipertaruhkan. Ghâgghâr pao, èbâcco bân santrè, subuh dâpa' ka kèyaè, bâdâ pao ghâgghâr. Bâh, kakan, Cok, kakan. Ya. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ, Bu. Ghu ma' ler-meller ghâllu satèya. Rombongan naè' ka attas pao. Kaennem, kabellu'. Pas nyambi bujâ, Pa'. Iyâ ghemmet bân bâng-ghembâng èkarojhâk dâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ dâ' tako'en rèya, san. Cong, ma' èkarojhâk, Cong. Aghellâ', saè kè, colo'en saè bân kongko. Ma' kèyaè ta' pamèlo bân dâ' remma jâ dâ' remma. Pola. Mon konana, Pa', kèyaè toron dâri masjid, kèyaè toron dâri langghâr, rebbhu'ân pateppa' tètèna kèyaè. Kenapa? Orientasinya barokah, bukan cari cerdas. Mon urusan kecerdasan, apa hubungannya cerdas bân mateppa' sandal? Ya, karena barokah, maghâmpang kèyaè, pola molaè ka masyarakat, èpaghâmpang ibadah bân rejekkèna sareng Allah. Kuh, mon sabbhân, mangkèn, Pa'. Sandal ghulâ nèka. Segghut nèka, mon ghu-lagghu bâdâ è adâ'na peddhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm lem-malem bân sandal. Huh, la korang ajhâr ongghuna, kan. Sala dhiyâ ta' èpabâli ka bengko. Togher èpentaren, sapa ngènjhâm tang sandal? Tadâ' sè ngako. Korang prèksa. Masa ajhâlân dhibi' tang sandal lè kan bondhu. Dhu, monondhu'. Mangkana ghulâ sè apamit ka kanto. Enga', na', 12 arè ko' ka Madhurâ. Enga', jhâ' molè pagghun tang alè', kaka', paman kabbhi rè morok, salèng du'a, na'. Moghâ-moghâ padâ salamet. Apa budi sih? Sapa mateppa' sandal? 7 taon ko' dhâddhi kèyaè, ko' sè mateppa' sandal. Pas kènè' abdhina kèyaè. Dâri dimma, Bu? Pacarron kabbhi Situbanda kèyaè. Tegghu' bân ghulâ cèta. Santrè anyar, èngghi, 2 bulân. Bagus. Bagus, ya. Toron, Bu. Bâh, ma' becca tang sandal, Cong. Ngampong sakejjhâ' ghi' buru kèyaè. Tegghu' bân ghulâ. La, la, ta' bagus kèya bân la, ko'. Arèya sè mètè pèsan tang sandal bân lagghu. Wah, ma' ler-meller tellu satèya. Sala dâ' iyâ morok bân du'a. Èsoko nyaman morok santrè. "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Ngajhâri Qur'an nèka ta' marè 3 arè, sèttong huruf, Pak. Bahkan ada 28 huruf hijaiyah yang akan dikenalkan cara membacanya. Sompek, Pak. Tidak lagi makhraj. Kalau satu titik di bawah lafadznya itu bana, kalau dua titik ta, kalau tiga sa. Makhraj cara melafadzkannya repot, Pak. Sa, na, sa, èngghi kènè', ca. Sa, ca. Sa, ca. Ghighiri, mon ta' molè, ro jhâ' Ta' kèra bâli polè, ro, Pak. Dhâddhi, bâr-sabbhârin, ngarèngngaghi ajâm, na. Su. Su. Ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Coba tekkaghi, cè' terus. Sa. Tekkaghi, Pak. Tekkaghi aku. Sa. Bagus. Kèng copan nempes kumo bâna. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma kan teker becca mowana kèyaè. Ngo'-congngo' mèla kalènger apa ghuru. Sot, na, sot, cot. Sot, cot. Ambu la, cot malolo colon bân. Nangès kèyaè lem-malem entar ka masjid. Adu'aaghi santrèna. Tatkala orang pada tidur, kèyaè bangkit dari tidurnya, "Fatahajjad bihi nafilatan laka asa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Nangès kèyaè adu'aaghi santrè lem-malem, "Ya Allah, ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na, ya Allah, bân lagghu, ya Allah." Adu'a kèyaè bân malem. "Ya Allah, cot malolo colo'na, ya Allah." Sampè' sobbhu kèyaè ta' tèdung. Mangkana para' sobbhu kèyaè, wah, katondhu. Aghâbây kopi dhibi' kèyaè. dalam rangka mempertahankan waktu mustajabah, ta' asarèn, Kèyaè. Ta' para' subuh ghâbây kopi. Dâteng sè ngoca' cor. Abâ, ma' ta' tèdung, Jong? Ta' ngèdhâ abdhina, Kèyaè. Loh, ko' jhâ' du'aaghi bâ'na nyambung anu, nah. Ayo, du'a bi haqqi Muhammad, bi jahi Muhammad. Dâri palèng cerdas. Èngghi, ènom, syukuri, cerdas. Bâghemmet kopin Kèyaè Das. Ya Allah, ma' ya bi, Jong, malè cerdas, kè colon ma' cerdas, Jong. Engko' mèlo sakara polè, na'. Rogi malolo. Kalakowan ya tes polè, sot. Cot, adâ. Ngabi' sagellas colo' jicot malolo. Sot, cot. Tok, tot. Baca apa? Cotot. Mangkana ollè 4 taon, 5 taon, 6 taon, molè. Sala tellasan bhâsaan pas ro ngimamin pas nyaman. Allahu Akbar. Ghâghâ. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapcap aèng mata rèng towa. Dhu, Ka'. Malah tao ngajhi, bener. Padahal bândhi' bâdâ ghi' cocot, to. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Kobâs andi' ana', to. Sè sossa mon andi' ana', manto bâ' ta' tao takbir. Imam Bidong, ghi, Bah. Paloros, Bah. Si, emban sè la towa, paloros, Bah. Jhâ' emban, ko' jhâ' la ta' loros, Jong. Paloros. Langèt terros maloros emban. Padahal sè maksod loros, essapna bânnè bughi kemban. Iyâ la padâ ghenneng apa, Jong? Mangkana sè la takbir mantona. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can bân, "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang manto rè, Mas." Mon ta' patè bhendher ngaè, terros jhâ' ngimami. Syarat menjadi imam, lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè bhâghus bâca'anna mon dhâddhi imam. Bit tajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha. Jelas. Kalau al-mukhil bil ma'na la. Ra teppa' ka ghin. La, coba dhâddhi imam. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Mas, Cong. Bânnè amin ancor. Ngedâ' masih bhender, torè. Kaulâ bân panjhennengngan kabbhi sè hadir malem mangkèn, sè serret rejhekkè dâri paghâmpang bân Allah. Sè sakè' moghâ-moghâ èpabârâs. Sè terro dâpa' Makkah Madinah kabul hajat. Kaulâ ka Camplong èdhântè' pokol 9. Mangkèn. 8.30. Iyâ, tapè kan colo' kok enga' sè coplak ka kiri. Lihat, dari tadi saya nyetat, lihat, 60 menit. Di sini, lihat, sajhâm ghulâ, Pak. Èngghi, mèn, ghulâ, Pak. Ghulâ tèghâr muntul, matè nèka molaè ghellâ'. Pak, para hadir, torè adu'a ka Pangèran, moghâ-moghâ ghulâ bân panjhennengngan ghi' padâ lanjhâng. Sabâb abâ' rèya mon la kadhung matè padâ règhâna. Iyâ, mon ghi' bupati, patwal, orèng soro mèkkèr kabbhi, presiden, empa' sedan, yâ. È budi empa' sedan. Harley Davidson ghi' nem-nem. Kawal ghi' 1 kilo sebelum presiden lewat, kosongkan jalan. Iyâ, iyâ. Sala matè bhendhem-bhendhem. Ghi napa bhunten? Karna orèng rè molja mon ghi' bâdâ errohna. Tapi ketika roh kembali kepada yang punya, sampèyan nèka nyamana mayyit. Mayyit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Bhâthang. Kan dhuli bhendhem. Semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia. Padâ règhâna. Mon sapè matè ghi' bâdâ sè dhemmen-dhemmen. Ghi' èbelli sapè matè. Arapa? Kolè'en sapè paju, sakilo 16.000. Mon sampèyan matè, Sèra sè mellè kolè'en biyân? Èghâbây hadra kolè'en biyân. Tabbhu sakalèyan, duwâ' sabâdâ sakalèyan. Mon sapè makè ta' pernah sapatuwan, sapè makè ta' pernah kaos soko, mon sapè èbelli, èketthok kokotta, makè bânnya' calathongnga, ghântong è pasar, laris manis terjual habis. Kenapa? Karena kokot mènè kella dhâddhi kèkèl. Campor bakso-bakso kèkèl, campor soto-soto kèkèl. Bhender? Pos-pos kokotta nyaman, ta' osa campor-campor. Tapè mon orèng matè, sampèyan matè, coba uji nyali, ka Bâgârus bânto'na sampèyan. Ketthok ghânto'na sampèyan. Ghântong è pasar bânto'na sampèyan. Ka Bâgârus kèra-kèra. Makè la to'ona Syahrini ta' kèra maju, Jo. Ghini bhunten? Colo'en sapè, Pak. Makè la bânnya' osengnga. Èlèt-jilèt bân arè. Arowa mon matè pas èrebbhus, èra'-kerra'. Dhâddhi jingor. Campor rojhâk, rojhâk jingor. Larang. Jilâna sapè ketthak, bestik lidah. Separo lidah, 50.000. Ya, colo'en ghi' malè. Makè la pidato bân arè, rè. Coba mon matè, Pak. Kerra' bibir ghi' malè, rebbhus. Campor rojhâk. Campor rojhâk. Patabâr ka orèng dinna', "Tanjung, ya, congor ghi' malè, congor ghi' malè." Sapa sè ngakan? Ghini bhunten? Arè colo'en kèyaè ta' pajhât. Napa polè colo'en sampèyan kabbhi, Pak? Bâ, ya, mar, sè mèkkèr tang colo' malolo. Ghini bhunten? Padâ andi' colo', Pak. Ya, terakhir, bunto'en sapè. Arowa makè apolong bân calathong, mon èthok-ketthok, èkerra', rebbhus, sabuntot, Pak. Makanan favorit, tello kerra', 30.000. Maaf, Bu, Ibu, ta' saro noro'. Ya, ko' tanya ka sè lakè'. Sampèyan kan bâdâ bunto'en, kan? Bâ mara sè omma ta' tao, Pak. È lem sarong jiyâ kan bâdâ. Coba palè' ka budi, jiyâ bunto' jiyâ. Bhidhâna mon dhin sapè kan bulun bâdâ bâbâ. Mon sampèyan nyangsang ghi' neng è attas. Coba, Pak. Tok-kettok, dhin biyan. Palèng dhin biyan dhâddhi tello kerra'. Iyâ, mon sè rajâ, lèma kerra' berarti dhin biyan. Iyâ, mon sè kènè', sakerra' satengnga berarti. Sabâ' ka tombung, Pak. Sabâ' ka tombung, patabâr ka tatangghâ, "Ya, sabuntot, sabuntot." Sapa sè ngakan? Jhâ' ghi' ta' èkella dhin biyan celleng bâddhong jârèya. Jhubâ'ân bân tripang duwâ', Pak. Mangkana Allah tidak melihat tubuhmu. Allah tidak melihat warna kulitmu. Allah tidak melihat pangkat jabatanmu. Allah tidak melihat kekayaanmu, tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," siapakah amalnya yang terbaik di hadapan Allah. Ghân amal kabbhi orèng. Jhubâ' kèng ghâgghâ' sedekah, bagus. Soghi pas cerrè', ta' bagus. Dina makè ros-koros, kor bhâjheng ibadah, bagus. Lempo, ta' kowat Jum'at, jhubâ'. Ta' tanto orèng sehat kowat ibadah, ta' tanto. Lah sè ènilai bânnè lempo koros, bânnè. Tapè sè ènilai amal ibadah. Mangkana lèbât molodhân, moghâ-moghâ ghulâ sampèyan ollè syafa'atta Kanjeng Nabi. Sè ta' patè bhâjheng ibadah, pas bhâjheng ibadah. Sè ta' patè rukun, kompak pas rukun. Ghi? Nah, usaha sè macet, moghâ-moghâ marè nèka èparèng lancar bân Allah. Amin ya rabbal. Bhâreng maca nga' nèka. La ilaha illallah. Sareng la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sareng-sareng la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Ana' poto ghulâ bân sampèyan tercetak, poto sè lakè', terros soleh ana' poto ghulâ bân sampèyan. Bu, Èbhu, terro andi' ana' poto sè soleh. Èbhu, terro andi' ana' poto sè cerdas. Mon terro sè cerdas, lakukan hubungan jima' mon pon padâ terrona. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' terro, segera lakukan. Ghânèka anaknya cerdas, dinamis, bhâjjhreng lakona. Padâ akarep. Hindarè mon ta' patè padâ ka. Sè lakè' terro, sè binè' paya. Jhâ' paksa. Lè', marè sassa, Ka'. Ayo la, Lè', dho, dâ'. Jârèya adâ' jâ, Bah. Dhu katondunan apa? Otabâ sè lakè' paya, buru majâng. Kè aghentang yâ, ampèr, ètadhu' bân sè binè'. Bârâmpa arè bân pamolop pakako. Èkatoju'i bân sè binè', la wettowadhân sè lakè'. Ya Allah, palang, potong, potong, mangkana bâlè. Jârèya mon terros-terrossaghi, ana'na lènglang dhâggi' jiyâ. Bhender ngadhep ka bârâ', kèng jhâlân ka tèmor dhâggi'. Mangkana mon terro anapsowa sè lakè' dâ' remma, bu, bu, adhândhân. Percantik dirimu. Bibir itu merah-merahkan kalau ada suami. Pamèra bibirra, yu. Sèngka sè binè', pas takerjhât sè lakè' ngabâs sè binè'. "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mula bibir koca' buah naga, kala para èkombi'a berarti, bunga. Jhâ' neng dâpor, dâ' malè, dâpor, Ka', kalowar, Lè', ko' buru dâteng alako. Ta' marèya, ngoca'na sambel. Sala èentarè bân sè lakè' ka dâpor, "Ya Allah, maènga' Bu Tomang bibirra bâ'na, Lè'." Sapa sè ngejjhu Bu Tomang? Mangkana bu-ibu perhati, parfuman, yu. Lè'èr, parfumin. Napa sè kèra-kèra èciom bân sè lakè'? Parfumin. Kalèncapan, mè' kennèng pentang bân sè lakè'. Pas èciom, cèlo', cèlo'. Dâ' remma, semprot ka parfum. Monteng, semprot. Kan orèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas è dimma sè dâi bân sè monteng. Èsot-kosot, "Ya Allah, ma' jhâ' lempo bâ'na, Lè'." "Bânnè, Ka', jiyâ monteng jiyâ, Ka', bânnè tang mowa." Apa? Tabhâlik, Lè', la ghellâ' tabhâlik bâ'na. Tabu', semprot. Bâbân tabu', semprot ka parfum. Molaè semprot ka kabbhi, terros antisipasi. Makè tangèddhâ sè binè', ciom lè'èrra. Aromanya apel. Èpentang kalèncapna, strawberry. Nongngep ka monteng, bu nangka. Lèksèr ka tabu', bu duri. Nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng padâ bâ' ka jârèya. Kaloppaè ta' èsemprot bân pa' jiyâ padâ. Ayo. Ayo. Moghâ-moghâ ana' ghulâ bân bhiyantèr dhâddhi ana' sè soleh-soleha. Waya aktop, waya anjab, waya sadat, waya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alaw wansuru lillah. Sareng, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Rampok malèng bhâjingan sakalè. Abdhina pamabuk, Kè. Abdhina jhubâ' lalakon, Kèyaè. Yang penting masih mau bermaulid Nabi. Ghi' endâ' akabbhi maca sholawat sebagai bentuk cintanya kepada Rasulullah. Pas bhâghus ka rèng towa duwâ'ân, sanajjhân jahat, tapè ta' pernah manangis ebhu bân bapa'. Selalu dibuat ibunya tersenyum, èbâcco soko bân arè, walaupun dia rampok malèng bhâjingan, masih ada harapan dirinya bakal husnul khotimah. Di ujung kematiannya, ghâ' ètolong bân Kanjeng Nabi. Èpatobhât, pamaca la ilaha illallah, sehingga matinya juga akan menuju surganya Allah. Moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah. Angka' tanang abhâreng. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khotimah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. 1 jam saya ceramah, lebih 1 jam 10 menit. Dhâggi' mon bâ'na korang ka ghulâ, cokop lihat di YouTube. Ketik ceramah Ka Abdul Malik Sanusi, rangkaian ghulâ, mulai bâri' 12 hari sudah masuk langsung di YouTube. Streaming kemarin. Mangkèn nèka orèng Beringin, bengko ghulâ pon nganal, pidato ghulâ mangkèn. Ampèyan mon terro setiap Kamis sore JTC, JTV Surabaya. Atau Kalau empèyan terro live langsung di TV One, dhâggi' Isra Mi'raj, boleh kontrak tiga lokasi. Masjid Sin di Ketapang, Kalimantan Barat, kemudian di Banjarmasin, kemudian yang ketiga di depan Sungai Mahakam, masjid terbesar setelah Istiqlal ada di Samarinda. Ghânèka live langsung ceramah agama bersama KH Abdul Malik Sanusi. Sèra Kè Malik, ghi ghulâ. Èn-maèn pas ka bengko. Rèng Tanjung ghulâ senneng, ghulâ pon atarètan ka empèyan, ghi. Assalamualaikum, Kè. Waalaikumsalam. Empèyan mon misal tapalang è bândhâ bâsa, pas ta' nemmo mobil. Atau ada masalah dengan mobil, tanya di kota. Dâlem Kè Malik. Saya beli rumah Cina besar, saya bangun pendopo, saya bangun kolam, saya bangun jeddhing, saya bangun dapur, lengkap, Pak. Kemarin dua bis dari Pakondheng, Pasongsongan, Kè Mukammal. Dua bis, nginep pendopo, jeddhingnya lengkap. Free, ada renang. Bakso, soto, rawon, jhât bânnya' rèng ghâng-dhâghâng, yâ, dâ' bengko ghulâ. Mellè kadâ', maso', Pak, ka bengko. È bengko ghulâ, è dâpor jiyâ bâdâ kèya. Ngella kopi, silahkan. Ada Pop Mie, silahkan. Free. Tapè empèyan mon pas neng è Beringin, compo' ghulâ, pesantren. Ghulâ mellè ghejjhuk Madhurâ. Ghejjhuk-ghejjhuk bangunan Madhurâ. Bisa pas bengko ghulâ nèka. Dhâddhi bengko ghulâ, Bapak, lorong, pas ada bukit. Lè bukit nèka bânnya', ko-bengko gini. Semua itu saya bangun untuk tamu-tamu dari Madura. Ngèrèng, moghâ-moghâ empèyan dâpa' ka bengko. 3 arè, 4 arè nginep, tangghung biayana. Dhâ'âr, tangghung bân ghulâ. Roko', ngèrèng, ghulâ nangghung empèyan. Mon samènggu ghi, ngèrèng, ghulâ senneng bi' tamoy. Kèng mon sabulân, èkèr-pèkkèr empèyan bân ghulâ. Arè mon dhugâ apa namoy yâ, Pa', rè dhâ'âr. Moghâ-moghâ rajâ manfaat, ghi. Pon nga' nèka bisaos, du'a bagi ka sila. Ghi, saka'ènto bisaos, ghulâ langsung nyo'on pamit. Karena saya ditunggu di Camplong hari ini. Ghi' bâdâ Camplong. Ghi, daripada rajâ manfaat. Hadanallahu wa iyyakum. Ènga' jhâ' molè. Pon bâdâ kèya laèn. Jhâ' molè. Bâdâ du'a malè, terakhir malè du'a molè. Ghulâ maksodda ka kassa'. Masa' ghulâ pagghun neng kassa' makè du'a. Pon, dhâddhi ta' osa molè kadhâ'. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Bhâdhân kaulâ tor para ajunan sadhâjâ ka'dinto toju' sik tor jhekjhek mèrengngaghi sadhâjâ ampon sè èbhubhurraghi sareng sè molja Kiai Haji Malik Sanusi, S.Ag. Moghâ-moghâ bhâdhân kaulâ tor para ajunan sadhâjâ ka'dinto adhâddhiyâ insan sè iman tor Islam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè samè molja sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Acara sè terakhir èngghi ka'dinto do'a barokah. Sè ka'dimma bhâdhân kaulâ nyo'on èkhlas dâ' sè molja Kiai Haji Abdurrahman Soleh. Dâ' sè molja Kiai Haji Abdurrahman Soleh. Èsowana ka pantung.